Alaina rahmataka ya jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma wa alhiqni bis salihin. Rabbi ilma warzuqni fahma wa alhiqni bis salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya, halo Kak Hafiz. Halo, hai Kak Hafiz. Ayo Kakak Hafiz bareng-bareng yuk ya. Ayo. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil aziz tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu birrawaibu wa husnul khawatimi wa yastasqal wa mamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma ghfirli wali walidayya rabbayani shaghira. Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Kakak Hafiz Al-Farezi, Kak, kemarin aku nggak nengok kalian ngaji ya. Wah iya Kak Hafiz ya, apa kabar Kak Hafiz? Kemarin ada Kakak Nana itu kemarin tuh komen-komen beliau. Kakak Mustafa Demir, Masya Allah Kakak Mustafa, ya salam kenal Kakak Mustafa ya. Namaku Muhammad Zaki, hai tuh. Hai Kak Muhammad Zaki, hai. Kakak Keiza Davin, Kak. Kakaknya di penjara. Jahran, Kakak Keiza, hai Kakak, salam kenal Kakak Keiza. Kakak Hafiz, aku mau sholat ya. Oh iya Kakak Hafiz ya. Lanjut Kakak Hafiz, titip doa ya, Masya Allah Kakak Hafiz anak soleh. Ya teman-teman, lagi teman-teman ya, kita baca apa Kak? Doa ya. Ayo teman-teman, doa teman-teman ya. Ayo iya. Atau doa mulai. Allahumma inna duha duhauka wal baha bahauka wal jamal jamaluka wal quwwata quwwatuka wal qudrata qudratuka wal hikmata hikmatuka. Allahumma in kana rizqi
sama'i fa'anzilhu wa in kana fil ardi fa'akhrijhu wa in kana mu'assiran fayassirhu in kana haraman fatahhirhu wa in kana ba'idan faqarribhu bihaqqi rasulika wa jama'ika wa qudratika atini ma ataita min ibadika sholihin. Ya Allah, sesungguhnya waktu duha itu duhamu, kecantikannya kecantikanmu, keindahannya keindahanmu, kekuatanmu kekuasaannya kekuasaanmu, perlindungannya perlindunganmu. Ya Allah, jika rizki masih di langit turunkanlah, jika di bumi keluarkanlah, jika sukar permudahkanlah, jika haram sucikanlah, jika jauh dekatkanlah. Berkat waktu duha, kecantikanmu, keindahanmu, kekuatanmu, kekuasaanmu, limpahkan kepadaku segala yang telah engkau limpahkan kepada hamba-hambamu yang soleh. Amin amin ya rabbal alamin. Ya kakak Sukandar, Kang salam dari Sukabumi. Wah, Sukabumi kakak-kakan tuh. Salam kenal kakak-kakan ya Sukandar ya, masya Allah. Kakak-kakan namanya kakak Keiza. Iya kakak Keiza, salam kenal kakak Keiza ya, dari Jahran akan Nahla ya. Makasih teman-teman sudah like ya, sudah komen-komen ya, sudah tap-tap layar, masya Allah. Barakallah teman-teman ya, sudah subscribe dan share, masya Allah teman-teman, makasih ya. Kita lanjut ke teman-teman ya, bacaan kita sekarang ba'du aqidatul mujmalah teman-teman, yuk bareng-bareng yuk. 1, 2 mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du fa inna walhamdulillahi qad radina billahi rabba wa bil islami dina wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati qiblatan wa bil wa tabarra'na min kulli dinin yukhalifu dinal islam wa amanna bi kulli kitabin anzalahu Allah wa bi kulli rasulin wa bi malaikatillahi wa bil qadari khairihi wa syarrihi wa bi kulli ma jaa bihi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anillah ala zalika nahya wa alaihi namutu wa alaihi nub'atsu insyaallahu minal alladzina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun bi fadlika Allahumma walhamdulillahi rabbil alamin. Ya teman-teman ya, sekarang dari Zahra gilirannya Allahul Kafi teman-teman. Ayo kita dengarkan teman-teman ya, 1, 2 mulai. Allahul Kafi Rabbuna Kafi Qasodana Kafi Ajadana Kafi Kafi Kafana Kafi Jangan duduk di depan pintu, hadamu ambil sapu. Iya hidup wa ibadahmu, jangan tinggal ku sholat malam. Gede, ini gunting, nggak boleh. Terus tunggu, bahaya ntar kena benet.
Suka TikTok dulu, kenapa? Sungguh, ayo. Sungguh Iya, indah milik paman. Ya. Kupu-kupu berterbangan tiap hari baca Semangat. Quran. Jangan lupa Sholawatan Allahul kafi Rabbuna kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Terus semangat. Semangat. Indah, rajin puasa, rajin sedekah, Terus. Baik ada mandang semua ikalan kawan saya di bumi dan hari. Semoga hidup kakak bahagia. Amin amin ya rabbal Amin. ini masya Allah teman-teman ya. Sekarang lanjut teman-teman kita bacaan sholat. Kakak Rizky tuh, kakak Rizky ganteng, masya Allah. Hai hai kakak Rizky ganteng, hai hai. Salam kenal kakak Rizky, hai hai tuh kak dedek. Hai kakak Rizky, salam kenal kakak Rizky ya. Berkah teman-teman sudah komen-komen ya, sudah like berkah teman-teman ya. Subscribe dan tap layarnya, masya Allah. Lanjut teman-teman ya, kita bacaan sholat teman-teman. Ayo kakak Nala dijarah baca sholat ya dek. Bacaan doa iftitah ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi inni wajjahtu billadzi fataras samawati wal ardh hanifan muslimau inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Bacaan ruku. Subhana rabbiyal azimi sami Allahu liman hamidah rabbana hamdu wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du. Bacaan sujud. Ya Allahu akbar. Rabbi firli wajburni warfa'ni. Ya tahiyat. At-tahiyatul lillah salawatut thayyibatul ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ala ibadillahi sholihin ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Allahumma sayyidina Muhammad. Iya, masya Allah. Ya kakak, kakak Sri tuh, kakak Sri Sunaryati, hai tuh kakak Sri, hai, kakak Sri, kakak Nisa Ibuna, ngakan, kakak Nisa tuh, Nisa Ibuna Mok ya, hai, iya. Ya teman-teman ya kita belum baca itu, kisah sang Rasul belum lupa Abi. Ayo,
Ya teman-teman makasih ya udah klik, udah komen ya. Sekarang kita baca kisah sang Rasul teman-teman yuk ya. Yang marah-marah ntar cepet tua. Marah-marah. Rabi buang kalau marah-marah. Ya teman-teman ya. Kalau marah-marah ntar cepet tua. Ya, ayo teman-teman lanjut ya. Kisah sang Rasul teman-teman yuk. Udah deh minumnya belum? Udah? Ayo 1, 2 mulai. Abdullah nama ayahnya, ibundanya, Abu Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. 2 bulan di kandungan, wafat ayahandanya. Tahun gajah dilahirkan, yatim dengan kakeknya. Sesuai adat yang ada, disusui Halimah. 6 tahun usianya, tercinta. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. 8 tahun usia, kakek meninggalkannya. Abu Thalib pun menjaga, paman paling pembela. Saat kecil mengembala, dagang saat remaja. Umur 25 memperistri Khadijah. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Di umur ke-30 mempersatukan bangsa. Saat peletakan batu Hajar Aswad mulia, genap 40 tahun mendapatkan risalah. Ia pun menjadi Rasul akhir para anbiya. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Ya teman-teman, alhamdulillah teman-teman ya, sudah selesai teman-teman ya. Kita lanjut baca surah Akak dulu. Ayo sini Akak sayang. Akaknya teman-teman ya. Kamu main ikan. Belajar bilang teman-teman. Luar. Bilang teman-teman. Teman-teman. Terima kasih. Terima kasih yang Sudah sudah komen. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe, dan bunyikan loncengnya, dan juga tap-tap ayah, dan juga menyimak. Sekarang giliran Kakak saya cantik, soleha, pintar, suka dia menabung, enggak sombong, orangnya baik. Habis itu bisa belajar ngaji, suka sholat, nurut, baik, soleha, tapi orangnya galak sama adiknya. Apa? gunting tuh, hampir kena gunting matanya baik ya. Udah jangan gunting deh, bahaya deh. Sini teman-teman. Teman-teman. Mikirnya deh. Sekarang giliran kakak yang baca surah. Surah sampai Surah Al-A'la. Wih, pindah. Masya Allah salehah. Tuh ada yang komen tuh. Al-A'la. Ya, kakak Cing Sang Sung Sing Cung. Kakak Cing Sing Sung Sung. Iya. Kakak hai itu kakak Cing Sang Sing Sing. Mana? Bahasanya tuh bahasa Thailand. Apaan ya?
Hai Cing Cing. Iya. Jendele. Akan nonton wae, hai, akan nonton wae. Watson. Akan Janele Watson. Hai, akan Janele. Iya, Masya Allah. Salam kenal teman-teman semua ya, salam kenal ya. Terima kasih teman-teman sudah komen-komen, sudah like ya, sudah tap-tap layar, Masya Allah ya teman-teman ya. Sudah subscribe, makasih teman-teman. Ayo teman-teman kita bareng-bareng yuk kita baca surah An-Nazi'at teman-teman ya. Ayo Kak, teman-teman. Ayo kita mulai gitu. Abi. Sabi. Iya, ayo. Atau udah mulai. Teman-teman, ayo kita mulai ya. Surah An-Nazi'at. Ayo kita mulai ya. Surah An-Nazi'at. Di sini bacanya, di sini. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa wan nasitati nashta was sabihati sabha fassabiqati sabqa falmudabbirati amra yauma tarjufur rajifah tatba'uha radifah qulubu yawma idzin wajifah absaruha khashi'ah yaquluna inna lamarduduna fil hafirah kunna izaman nakhirah qalu tilka idzan karratun khasirah fa innama hiya zajratun wahidah fa idza hum bis-sahirah hal ataka haditsu Musa iznada rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa izhaba ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayatal kubra faqazzaba wa'asa thumma adbara yas'a fahsyara fanada faqala ana rabbukumul a'la faqazahu nakala al-akhirati wal ula inna fi dzalika la'ibratan liman yakhsha antum asyaddu khalqan min sama banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dzalika dahaha akhraja minha ma'aha mar'aha wal jibala arsaha wa ta'alakum wa li'anamikum fa iza ja'at At-Tammatul Kubra Yauma yatazakkarul insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara fa amma man tagha wa atharal hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha. Masya Allah teman-teman ya. Kakak nonton wae pada rajin banget putri-putrinya Pak. Masya Allah, alhamdulillah ya kakak nonton wae ya. Terima kasih ya, Masya Allah. Doakan ya kakak semuanya ya, agar putri-putri kami Kakak Nahla dan Dede Zahra bisa istiqomah ya, menjadi ahli Al-Quran, menjadi ahli ibadah. Teman-teman doakan teman-teman ya. Terima kasih teman-teman yang sudah like warahmatullahi teman-teman ya, sudah komen-komen, Masya Allah berkah selalu teman-teman ya, sudah subscribe, makasih teman-teman ya, Masya Allah berkah selalu. Ayo teman-teman lanjut ya, kita baca surah apa Kak? Surah Abasa teman-teman ya. Ayo ketemu lagi teman-teman, bareng-bareng kita baca ya surah Abasa teman-teman yuk. Kita mulai, ayo 1, 2 mulai. Bismillahirrahmanirrahim.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت قال إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فقبره ثم إذا شاء أنشره قال لما يقدم أمره فينظر الإنسان إلى طعامه أنا سببنا ماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا ونبا وقدبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Masya Allah ya, bagus teman-teman ya. Iya, kakak ASDLTTJ. Iya, Masya Allah kakak ASDLTTJ ya, Masya Allah teman-teman, Masya Allah kakak ASDL ya. Itu Iya, siapa tuh? apa nih, apa senang ya, senang maksudnya nih, senang mendengarkannya. Tertawa ya. Teman-teman kasih ya teman-teman, barakallah ya, sudah tap-tap layar ya, sudah komen-komen ya, sudah like-like teman-teman, kasih, Masya Allah ya, berkah selalu teman-teman, sudah komen-komen, sudah subscribe dan lain-lainnya. Ini ada fotonya loh. Iya, itu ada fotonya. Iya, Masya Allah teman-teman ya. Ayo teman-teman bilang. Lanjut teman-teman. Sekarang surah takbir teman-teman ya. Ya teman-teman ya, karena hanya agak-agak flu teman-teman ya, jadi agak-agak bindeng suaranya ya, agak-agak mampus sama upil dan ini. Iya teman-teman. Iya. Mohon maaf teman-teman ya, dimaklum adanya ya, Masya Allah ya. Makasih teman-teman sudah komen-komen dan like ya, barakallah ya. Lanjut teman-teman yuk. Surah At-Takwir ya. Ayo Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Idza syamsu kuwirat wa idzan nujumu kadarat wa idzal jibalu suyirat wa idzal 'isharu 'uttilat wa idzal wujuhu husyirat wa idzal biharu sujjirat wa idzan nufusu zuwijat mawudatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat wa idzal suhufu nusyirat wa idzas samaa'u kushitat wa idzal jahimu su'irat wa idzal jannatu uzlifat 'alimat nafsum ma ahdarat fala uqsimu bil khunnas al jawaril kunnas walaili za as'as wasubhi za tanafas innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arsy makin muta'in samma amin wa ma sahibukum bimajnun wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa ma huwa 'alal ghaibi bidhanin wa ma huwa biqauli syaitanir rajim. Fokus. Fa aina tazhabun in huwa illa dzikrun lil 'alamin liman syaa'a minkum ay yastaqim wa ma tasyauna illa Iya, kakak Diki Ardi Wansya, hai tuh kakak Diki. Hai kakak Diki, salam kenal kakak Diki ya. Teman-teman kasih ya, sudah komen-komen ya, sudah like pada teman-teman ya. Ya teman-teman, kita lanjut teman-teman, surah apa kak? Surah Al-Infitor ya teman-teman ya. Ayo teman-teman lanjut.
sama apa itu sama saya baca ini nih abasa sampai ke ini Apa tuh? atakwir. Emang bisa Al-Fatih? Bisa. Masa? Kan masih kecil. Bukan yang itu. Sama siapa? Fatih. Fatih. Ini ngomongnya Al-Fatih. Emang? Iya. Dengar lagi Al-Fatih, bukan Fatih. Oke teman-teman ya, lanjut Di, dulu. di rumah Umi. Oh iya, canggih, terus dong, gitu bagus, sampai suka. Teman-teman, lanjut surah Al. Saya teman-teman. Al-In. Al-Infitar. Al-Fitar teman-teman ya. Lanjut teman-teman, yuk kita mulai Ini yuk. ada di YouTube. Bismillahirrahmanirrahim. Idza as-samaa'u fatarat wa idzal kawakibu intasarat wa idzal biharu fujjirat wa idzal quburu bu'thirat. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Ya ayyuhal Insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. fi ayyi suratin ma syaa rakabak. Qala bal tukadzibuna biddin. Wa inna 'alaikum lahafizin. Naman katibin ya'lamun ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im. Wa innal fujjara lafi jahim. Yaslawnaha yawmaddin wa ma hum anha bighaibin. Wa ma adraka ma yawmuddin. Thumma ma adraka ma yawmuddin. Yawma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yawma idzin lillah. Masya Allah teman-teman ya. Iya teman-teman dimaklum ya, karena halanya sedang flu teman-teman ya, bindang-bindang gitu ya, mabak-mabak dikit, utul-utul dikit dan ingus-ingus dikit. Ya teman-teman, Masya Allah teman-teman ya, makasih sudah komen-komen ya, sudah like-like berkah teman-teman ya. Masya Allah, berkah selalu teman-teman yang udah like-like ya, yang sudah subscribe, yang sudah komen-komen, yang sudah tap-tap layar ya, sudah Siapa namanya? share-share ha. Ya itu Akadiki Irwansyah, salam kenal Akadiki ya. Lanjut teman-teman, surah Al-Mutaffifin ya kayak. Entar dong Pak diantar ya. Oke, teman-teman kita mulai yuk surah Al-Mutaffifin bareng-bareng sama bapaknya ya. Iya, ayo. Papa aman. Alhamdulillah udah ajan Isya ya teman-teman ya. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'utsun liyaumin 'azim. Yawma yaqumun nasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yawma idzin lil mukazzibin alladzina yukazzibuna biyaumiddin wa ma yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun kalla innahum ar rabbihim yawma idzin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim. Thumma yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Alla inna kitabal abrari lafi illiyyin. Wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum. Yashhaduhul muqarrabun. Innal abrara lafi na'im. A'raiki yanzurun. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa mizajuhu min tasnim 'aynan yashrabu biha al-muqarrabun.
Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladallun fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun hal suwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Iya, masya Allah teman-teman ya. Akan nahlanya lagi mampet teman-teman, hidungnya teman-teman ya. Hidungnya mampet sama Iya. Tahu apa kak? Surah apa? Al-ing Sikok ya? Pada dia udah? Al-ing Sikok. Ya. Benar nggak? Ya kan? Benar ya. Oke teman-teman, lanjut ya. Iya. Teman-teman makasih ya sudah komen-komen ya, sudah like-like barakallah teman-teman. Ya masya Allah berkah teman-teman ya. Sudah subscribe masya Allah. Teman-teman lanjut ya. Lanjut dulu ya, minum obat ya. Ambil obat. Sendoknya ambil obat. Masih ada. Ada kali habisin. Sebentar teman-teman ya, kita minum obat dulu ya, kakak nahlanya ya. Kasihan nih teman-teman, ingusnya mampetin hidung. Iya. Jadi ngajinya nggak nyaman beliau. Ya teman-teman ya, masya Allah teman-teman. Namanya anak teman-teman ya, kita hanya bisa mensupportnya. Dia bisa ngaji teman-teman ya, dengan cara kita mempelajarinya terlebih dahulu. Kita ajarin anak kita. Iya. Ada dikit. Ada dikit ada. Iya ini. Nih, kok nggak ditutup obatnya? Tahu dede, ada buka. Buka deh. Masih ya. Emang? Ya Allah. Emang nggak ya? Teman-teman ya, sebentar ya. Kayak saya batuk-batuk aja. Ya Allah, makan jangan makan es krim kemarin kau. Aduh, pelanggaran kau. Makan es krim kemarin sih. Jangan makan es krim. Nggak sehat sembuh. Nah. Obatnya udah habis obatnya. Sembuh ya. Tumpah dibuka. Teman-teman makasih ya sudah komen-komen tetap pelajarannya ya, masya Allah ya. Ayo lanjut. Ayo tuh tetap layar tuh. Makasih teman-teman, masya Allah berkah selalu. Iya. Iya lanjut surah tadi apa kak? Surah At-Tariq At-Tariq Al-Insyikok ya. Iya. Ayo teman-teman yuk bareng-bareng yuk surah Al-Insyikok teman-teman ya. Makasih teman-teman sudah komen-komen ya, sudah like ya, sudah subscribe ya. Insya Allah ya tetap air ya. Makasih teman-teman ya. Kita mulai yuk Al-Insyikok teman-teman bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Idzas samaa'u syaqqat Wa azinat li rabbiha wa huqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha fataqallat wa azinat li rabbiha wa huqqat ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika qadhan famulaki fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu wara zahri fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu zanna la yahur bala inna rabbahu kana bihi basira fala uqsimu bisyafaq wal-laili wa ma wasaqa wal qamari idza tasaqa latarkabunna tabaqan an tabaq wa ma lahum la yu'minun wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun balil ladzina kafaru
tukadzibun. Wallahu a'lamu bima yu'un fabashshirhum bi'adzabin alim illa allazina amanu wa 'amilus solihati lahum ajrun ghairu mamnun. Masya Allah. Kakak Nanainai itu, hai Kakak Nanainai. Masya Allah Kakak Nanainai ya. Kakak Nanainai, udah sholat belum Kakak Nanainai? Udah isya. Mutiara Kakak Mutiara Imut. Masya Allah ini maksudnya Kak Mutiara. Salam kenal Kak Mutiara ya. Hai Kak Mutiara, halo hai. Teman-teman ya. Oke. Lanjut teman-teman bilang. Surah Lanjut teman-teman, surah Al-Buruj. Al-Buruj teman-teman ya. Satu lagi. Ya, teman-teman makasih ya sudah komen-komen ya, sudah like baru kalau teman-teman salam kenal selalu ya. Dari kami ya, Babi Fahmi. Ini loh. Ini saya baca nih. Iya, akan Nanainai itu. Aku kembali lagi nih. Iya, Masya Allah akan Nanainai. Kembali lagi, iya. Akan Nanainai sedang apa Kakak Nanainai? Iya. Itu dari Jahra. Bilang teman-teman bilang dari Jahra bilang. Teman-teman. Teman-teman, saya bikin permainan. Apa tuh? Sihir. Sihir apa tuh? Nenek sihir. Nenek sihir. Ih, seram sekali kau. Nenek sihir. Saya ntar juga mau bikin. Iya, ayo teman-teman ya. Surah Al-Buruj teman-teman bareng-bareng ya, Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Bye. Was-samaa'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud Anna rizatil waqawda ishum alaiha wa'ud wa hum ala ma yaf'alun bil mu'minina syuhud wa ma naqamu minhum illa ay yu'minu billahil azizil hamid allazi lahu mulku samawati wal ard wa Allahu ala kulli syai'in syahid. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabu hariq. Innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar zalikal fawzul kabir. Inna batasya rabbika lasyadid. Innahu huwa yubadi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurur wadud dzul arsyil majid fa'alun lima yurid. Hal ataka hadisul junud fir'auna wa samud balil ladzina kafaru fi takdzib qawla hum min wara'ihim muhita bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz. Masya Allah teman-teman ya. Iya Kakak Nanainai, aku kembali lagi nih. Iya Kakak Nanainai, Masya Allah. Ibu Kastina, hai itu Kakak Ibu Kastina, hai salam kenal Ibu Kastina. Kakak Cak Helas, Kakak Siva, iya Kak Siva ya. Salam kenal Kak Siva dan Ibu Kastina ya. Kakak Nanainai, besok kamu live streaming enggak? Insya Allah Kakak Nanainai, besok hari Kamis ya. Iya. Iya Kakak Nanainai, kita live streaming ya Insya Allah ya. Kakak Nanainai, udah sekolah belum nih? Masih libur. Ya teman-teman, makasih teman-teman sudah komen-komen ya, sudah like, sudah subscribe dan lain-lainnya ya, untuk layarnya ya, Masya Allah ya teman-teman ya. Lanjut teman-teman ya. Lanjut teman-teman baca surah. Lanjut teman-teman. Sekarang apa? Surah At-Tariq teman-teman ya. Yang baru. Iya. Teman-teman lanjut ya teman-teman ya, kita baca surah At-Tariq teman-teman, yuk bareng-bareng yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-tariq wa ma adraka mat-tariq. An-najmu sakib. Kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz. Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib. Innahu 'ala raj'ihi laqadir. Yauma tublas sarair. Kama lahu min
saqatu wala nasir. Wassama'i zatir raja wal ardi zatis sada. Innahu laqawlun fasl. Wa ma huwa bil hazal. Innahum yakidu wa qaida wa aqidu qaida. Famah hilil sirina amya Ruwaida. Waida. Iya, Masya Allah ya. Terakhir. Lanjut teman-teman surah Al-A'la. Iya, wih, baru teman-teman ya, akan Nahla baru saja pindah surah teman-teman ya, surah Al-A'la. Iya, akan Nanai. Aku udahan dulu ya. Siap akan Nanai. Masya Allah teman-teman, akan Nanai ya. Udah mampir akan Nanai ya, Masya Allah sudah menyimak ya. Berkah salat teman-teman akan Nanai ya. Hah? Apa? Kenapa? Mau kemana? Ya nggak tahu, akan Nanai udahan dulu katanya, mungkin mau istirahat ya, akan Nanai ya. Teman-teman ya. Lanjut teman-teman surah Al-A'la teman-teman yuk, bareng-bareng yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihis rabbikal a'la. Allazi khalaqa fasawwa. Wallazi qaddara fahada. Udah. Masya Allah, sadaqallahul azim. Iya teman-teman. Teman-teman, Alhamdulillah. alhamdulillah Sudah selesai. sudah selesai murojaah ya, murojaahnya. Sekarang Lanjut. baca Iqra. Baru nak pindah nggak akan Nahla? Belum pindah ya? Kau udah pindah? Udah pindah? Udah pindah. 20. Iya teman-teman ya. Akan Nahla baca Iqra 6 teman-teman ya. Iqra 6 halaman 20 teman-teman. Iya teman-teman ya. Lanjut teman-teman ya. Yang mau ikutan silakan ya. Iqra 6 halaman 20 teman-teman ya. Silakan yang mau ikutan bareng-bareng yuk sama Akan Nahla ya. Insya Allah nanti hadirin sepeda teman-teman Akan Nahla ya. Kita kasih giveaway. Iya teman-teman ya. Ayo teman-teman kita mulai teman-teman. Ini hadiah buat Akan Nahla. Ayo. Ini deh. Ya, Masya Allah. Ya. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Udah ke 15. Iya, ini tuh udah ujung. Ayo, ingetin ya huruf ta namanya tuh. Nih. Yang gua kalau disamarkan ya huruf nih. Kan dulu kan pertama nih ta nih. Mana ta? Nih, huruf ta ya. Kalau nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf ta ya. Samar tuh, samarkan dan didengungkan ya, samar ya. Samarkan, samar-samar dan dengung. Iya, nun mati atau tanwin bertemu dengan ta. Jadi anta wa antum, tuh kan? Huruf sa sama dua nih, sa. Bil unsa tuh ya. Sa. Lanjut lagi. Mana apa nih? Jim ya, jim udah maju. Minju kan? Dal ya, udah madu. Nah, min duniha ya. Tuh, dal. Zal. Zai ya. Samarkan. Apalagi sin ya, sama sod, dod tuh samar ya. Nah, to, zo sama, fa, qaf sama, samar ya. Terakhir huruf kaf ya. Kalau dicanyiin bisa dicanyiin. Ada lagunya. Huruf ini kan huruf ikhfa nih samar ya. Kalau dicanyiin gini. Sif jasana kam jada sasudqat sama dun tayyiban jidfi tuqa dozaliman. Tuh, itu huruf-huruf ikhfa yang samarkan dari 15 ya. Coba ulang. Sif jasana, ayo. Sif jasana kam jada sasudqat sama dun tayyiban jidfi tuqa dozaliman. Nah, itu huruf-huruf yang disamarkan ya. Seperti itu. Ayo mulai. 15, ayo, Ci. Tapi si penggol dah. Hah? Itu, udah itu kemarin 5 lagi kan? Betul. Saat mana ya? Ada 2 ada
Ya teman-teman ya, maaf teman-teman ada telepon video call dari Umi ya, dari orang tua saya ya teman-teman ya. Agak ke apa namanya ketunda ya teman-teman ya. Kakak Nancy pengamanan, iya. Hai Kakak Nancy. Hai. Udah kan baca sama Umi ya, mama ya, bacanya ya, lanjut ya, mama aja ya, Mbak Zahra ya. Ya teman-teman ya, masya Allah teman-teman ya, saya ada panggilan dadakan ini teman-teman ya, nganter babe saya mau, ya langsung dah, ya cepat pulang. Mau nganter engkong mau acara apa namanya kan tadi 40 hari ya, ya teman-teman ya, saya tutup teman-teman ya, ini tutup ya. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi washabihi. Rabbi habli minas shalihat. Rabbi habli minas shalihat. Rabbi ij'alni muqimmas salati min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa ala sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi habli minas shalihat. Rabbi habli minas shalihat. Iya. Rabbi habli shalihat. Rabbi ij'alni muqimmas salati min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ya teman-teman ya, mohon undur diri teman-teman, mohon maaf atas segala kekurangan, kekurangan dan lain-lainnya teman-teman ya. Makasih sudah komen-komen, sudah subscribe teman-teman ya. Kok ngeblur ini ya baik anunya ya, koneksinya ya teman-teman ya. Iya. Kita tutup teman-teman ya dengan doa kafatul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum teman-teman ya semuanya ya. Terima kasih teman-teman yang benar untuk dari Allah, yang salah saya pribadi. Sampai jumpa di hari esok di jam yang sama insyaallah teman-teman ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dah.